Bueno, buenos días eh, a quienes nos están siguiendo por el streaming y buenos días a quienes estén en La Paz en el coloquio siguiendo, aunque es temprano todavía. Así que eh, vamos a dar, vamos a dar comienzo a la tercera mesa virtual del coloquio Althusser, que se está realizando de manera presencial en La Paz. Eh, como ya se venía diciendo en las otras mesas, la idea de tener un espacio virtual es el de encontrarnos con aquellos que no hemos podido estar en Bolivia esta vez. Pero bueno, igualmente queremos que todos en la medida de lo posible participemos y nos encontremos, esperando por supuesto que la próxima vez sea eh, bueno, en esta mesa tenemos cuatro exposiciones. En primer lugar tenemos la de Vernon Shukri, Althusser y la infrapolítica contra el pratichismo, Cosa el materialismo aleatorio. Luego tenemos la ponencia de Juan Domingo Sánchez Stop, El comunismo contra la melancolía. En tercer lugar voy a hablar yo con mi ponencia Althusser y la historia del marxismo. Y finalmente Panagiotis Sotiris, que va a exponer sobre How to Think with One's Body, Revisiting Althusser Notion of the Theoretical Practice. Eh, la idea es mantener el orden establecido en el cronograma. Así que hablaríamos Vernon, Juan Domingo, yo y finalmente Panagiotis. ¿Sí? Ujú. ¿De acuerdo? De acuerdo. Vernon and Panagiotis, do you understand what I'm saying? Sì, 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 assolutamente. Yes, Okay, yes. okay. So Vernon will be the first speaker and Panagiotis will be the last one, okay? We have between 15 and 20 minutes for each uh, speaker, okay? Mhm. Sì. So you can start, Vernon. Grazie, grazie. Innanzitutto ringrazio tutti gli organizzatori per aver reso possibile un collegamento a distanza. Riprenderò un'ipotesi di lavoro che avevo cominciato a proporre 2 anni fa in un convegno a Lisbona, un'articolazione tra il materialismo aleatorio nella direzione di un'ontologia apprincipiale, cioè di una non ontologia. E un'altra ipotesi che lo scorso dicembre a Milano articolai nei termini di una crisi del Kampfplatz e della sua strutturazione binaria, per cercare molto timidamente, per così dire, di lanciare questi appunti verso la questione della soggettività politica. C'è una persistenza della piega nel testo althusseriano. Il suo è un pensiero del fuori, attraverso la sua instancabile insistenza sull'esterno della filosofia. E questo sia in termini di soggettività, la molteplicità di interpellazioni che producono il soggetto, che in termini del pensare la storia della filosofia. Cosa fa infatti per Althusser la filosofia nella sua articolazione egemonica? Piega l'esterno, il fuori, pratiche, molteplicità, storicità, il c'è, quello che Badiou chiama molteplicità pura, cercando di dominarlo in una chiusura, in un'interiorità filosofica. Il dispositivo principale di questa chiusura è la coppia oppositiva idealismo-materialismo. Per Althusser, la filosofia nella sua determinazione logocentrica ha una sorta di a priori, accanto alle sue condizioni extrafilosofiche, un a priori intrafilosofico, è sempre già data nella matrice di questo dispositivo. Quello che qui cerco di delineare è il materialismo aleatorio come funzione, come operatore, il suo effetto sulla cartografia o sul diagramma delle tendenze filosofiche, la distanza che prende dalla strutturazione binaria del Kampfplatz e forse la distanza che prende dalla forma soggetto,
vale a dire una possibile non adeguazione all'esaurirsi della politica nel soggetto, dunque una doppia distanza presa da due dispositivi di chiusura. Nel mero formularsi dell'oggetto filosofico materialismo aleatorio, ad essere formulato è il principale dispositivo di riproduzione del logocentrismo o dell'idealismo. Il gesto fondamentale del materialismo aleatorio, dunque, è la formulazione di una tesi sulla riproduzione. Nella crisi del Kampfplatz, che è coestensiva al materialismo aleatorio, tanto sua condizione, suo effetto, abbiamo un allentamento della presa del dispositivo sul campo, l'impossibilità di ratificare tutte le tendenze attraverso la strutturazione sacrificale. La coppia oppositiva non esaurisce le possibilità del campo. Viene così inferta una ferita alla sovranità del dispositivo ideamat e il rifiuto della logica della sussunzione della molteplicità sotto la struttura molare, un passo verso la concezione del Kampfplatz come molecolare. Ciò che comincia a essere messo in discussione è l'appartenenza obbligatoria a una delle due opzioni egemoniche, ciò che possiamo chiamare determinazione in ultima istanza dal dispositivo ideamat. Allo stesso tempo, questo dispositivo viene promosso a principio della riproduzione del logocentrismo e quindi a principio dell'esclusione dei frammenti aleatori. Alla domanda come si riproduce il logocentrismo, il materialismo aleatorio risponde attraverso una coppia oppositiva, un antagonismo speculare, primato della relazione sugli elementi, ancora una volta. La coppia oppositiva agisce come un dispositivo di cattura della molteplicità, un dispositivo di normalizzazione che dà unità al campo e blocca l'emergere di ciò che tenta di sfuggire alla sua presa. La coppia oppositiva emerge dunque come una tecnologia del potere filosofico che sottomette le tracce dell'aleatorio e le incita verso una delle due opzioni egemoniche. Dico incita perché questa economia del logocentrismo è positiva nel suo funzionamento. Le tracce dell'aleatorio circolano nel campo e sono gestite positivamente dal dispositivo. Althusser parla di deviazione e perversione in un idealismo della libertà. Nonostante il nome della corrente, qui non si tratta di un'ipotesi repressiva, ma di una delle tesi principali del materialismo aleatorio, il primato della positività sulla negatività, tesi che Althusser attribuisce a Deleuze, ma che potrebbe ugualmente essere attribuita a Foucault. Il materialismo aleatorio fa un passo indietro rispetto a questo dispositivo. È un pensiero dell'esterno perché è un pensiero del ritrarsi. È stato Rainer Schurmann a notare che un ambito di positività di cui Foucault ha detto poco è la storia della filosofia. Si vede che nel materialismo aleatorio sono presenti tracce dell'inizio di un tale pensiero della specificità del potere filosofico e dei suoi dispositivi. Senza dubbio è lo stesso Schurmann a intraprendere un'archeologia e genealogia, con la sua topologia delle egemonie infranti, che mostra per ogni epoca i referenti egemonici che hanno organizzato la storicità, e poi quello che lui chiama l'esaurirsi della storia referenziale, che si articola attraverso Marx, Nietzsche e Heidegger, una triplice rottura con l'umanesimo, tutti e tre materialisti aleatori, o meglio, l'opzione aleatoria trova un topos privilegiato nei loro gesti. Si tratta di pensare la storicità della filosofia, è una questione di raccolta. Althusser mobilita le tendenze per evitare la nozione storicista di epoca, una coppia oppositiva speculare, un incontro duraturo, una presa che per Althusser ha inizio con Platone, si trasforma e ammette biforcazioni, ma mantiene un'unità tendenziale che funge da stabilizzatore della molteplicità delle forze in campo. Se non esiste una storia della filosofia è per via della ripetizione di questo dispositivo. Sembra che, sia che si pensi in termini di tendenze, sia che si pensi in termini di epoche, si pretenda sempre di poter applicare un'unità. La liberazione della storicità dalla sua raccolta epocale in Heidegger è stato uno dei gesti fondamentali di Derrida. Così come per Schurmann, i principi legislativi che ratificano ciò che può essere manifestato e presentato si mostrano infranti fin dall'inizio, poggiando su quello che egli chiama un fundamentum concussum. Nel registro di Althusser, quello che si chiama l'ipotesi della chiusura della metafisica, quindi nel registro tendenziale, prende la forma della chiusura del dispositivo ideamat, poiché, come si ricorderà, per Althusser una tendenza non possiede la forma o la figura di una legge lineare. Il dispositivo emerge e si traduce in quello che possiamo chiamare con Althusser stesso un tutto senza chiusura,
Come si comporta il materialismo aleatorio? Quali posture, quali strategie assume di fronte a questo dispositivo? Il materialismo aleatorio prende, ma al contempo si rifiuta il prestigio di prendersi nella consistenza di una comunità, non rivendica alcun diritto. Ricordate che Althusser insiste sul fatto che si tratta di un nome provvisorio e che non c'è bisogno di fare di tutto questo un sistema. Ma dall'altro lato raccoglie le tracce in un archivio, tracce trovate all'interno e sotto le pieghe di questo dispositivo. In questo senso, se è un surmaterialismo per Lecour, è anche un inframaterialismo. Accumula i subordinati frammenti aleatori in una corrente, è così che con un gesto ancora concepito logocentricamente si raccoglie per esercitare una guerra controegemonica all'ideamat. Lo spazio che dischiude a se stesso è sciso tra un dissenso che si concentra in una corrente per impegnarsi in una lotta controegemonica e un orizzonte messianico di dissenso che si dissolve in una post-egemonia. Comincia già a comportarsi come la non filosofia post-egemonica annunciata a Granada nel 76 e allo stesso tempo agisce come preparazione e transizione verso di essa. Pone una figura ambivalente di fronte al dispositivo, disinteressandosi degli affari speculari dell'ideamat, guardando già altrove, ma allo stesso tempo si orienta attraverso la coppia oppositiva in modo da occupare una relazione permanentemente non speculare ad essa, un'alterità dissimmetrica. Il termine alterità dissimmetrica lo prendo in prestito da Schurman, ma lo usa anche Stefano Pippa, che parla di rottura, opposizione e spostamento asimmetrico. Questo vacillamento tra l'irriducibilità del polemos e l'impegno alla promessa di un'esistenza post-egemonica, questa esistenza distratta, si traduce in una condizione essenzialmente diasporica, poiché la raccolta del disperso rifiuta i protocolli di stabilità ontologica. In questo senso, la corrente sotterranea del materialismo aleatorio, in quanto oggetto filosofico, concentra e cristallizza la questione del subalterno, ci pone faccia a faccia con la questione della subalternità, con la questione della resistenza. Dobbiamo raccogliere il disperso, dobbiamo raccoglierci. Fino a che punto dobbiamo accumulare la densità di una comunità? Il divenire soggetto del subalterno, questa è la questione. Da un dispositivo di interiorità a un altro, dunque. Per soggetto intendiamo sia ciò che Morfino ha chiamato l'invenzione dello spazio dell'interiorità da parte di Cartesio, sia ciò che con Deleuze possiamo chiamare un apparato disciplinare. Certo, il soggetto ha perso colpi, è stato decentrato, destituito, ma le conseguenze dell'antiumanesimo per la politica restano ancora da trarre. Il soggetto rimane la matrice trascendentale sovrana della pratica politica. Se il materialismo aleatorio rappresenta l'intensificazione dei tentativi di Althusser di uscire dal logocentrismo, allora forse la sua non filosofia deve portare a una politica del non soggetto. La politica, essendo l'archivio sicuro dei sedimenti metafisici, zoppica dietro la decostruzione della metafisica. Dunque, così come il dispositivo Ideamat emerge come una tecnologia del potere filosofico che si impone come luogo inevitabile dell'azione filosofica, così il soggetto emerge come la tecnologia del potere politico che si impone come luogo inevitabile dell'azione politica. E ciò che il materialismo aleatorio cerca al di sotto dell'articolazione egemonica del Kampfplatz, l'infrapolitica lo cerca al di sotto della politica come la conosciamo. L'infrapolitica parte dal riconoscimento, cito da Alberto Moreiras, "For metaphysical humanism, which is the master ideology that lives through us, the subjectivity of the subject is the only horizon for thought and action. That our late modernity insists on making subjectivity and action coincide is of course consistent with the reluctant Cartesianism that still inspires our world, even when no one believes in it by now. But what one believes in doesn't matter. What matters is that one kneel before the altar." Questo è il legame costitutivo tra politica e soggetto, in cui la formazione di un soggetto articola e traduce egemonicamente esistenze subalterne. L'infrapolitica fa del tema dell'esodo dall'egemonia uno dei suoi operatori fondamentali. Cerca di pensare questo fuori del soggetto e dell'egemonia, attraverso un passo indietro rispetto all'impalcatura concettuale della modernità.
i meccanismi di interpellazione che strutturano la nostra esperienza politica, che la qualificano e la ratificano e che impongono l'equivalenza tra politica e egemonia, ciò che l'infrapolitica rifiuta radicalmente. Per Moreiras, l'egemonia è una figura del calcolo e dell'accumulazione capitalistica, il trionfo stesso della strutturazione capitalistica del tutto. Riprendendo la nozione marxiana di equivalenza generale attraverso Nancy, Moreiras vede nella teoria dell'egemonia la sua perpetuazione e generalizzazione, che porta alla colonizzazione della politica da parte del principio di equivalenza generale. Cito Moreiras. For Marx, the pure technology of calculation is money. In Nancy's words, by designating money as general equivalence, Marx uttered more than the principle of mercantile exchange. He uttered the principle of a general reabsorption of all possible values into this value that defines equivalence, exchangeability or convertibility of all products and of all forces of production. In Althusser vi è una tensione continua tra l'opzione dell'abbandono dell'egemonia e della soggettività. Abbiamo la coestensività di due gesti. L'antisoggettivismo radicale del teoricismo incontra l'ostacolo della struttura dell'ideologia in generale, eterna. In Machiavelli e noi, la lettura gramsciana convive con un fondamentale sviluppo antisoggettivista che ha luogo quando Althusser considera che la solitudine di Machiavelli risiede nel suo rifiuto di ogni ontologia antropologica della società e della politica. No? Si tratta del rifiuto dell'aristotelico uomo come animale politico per natura, no? E qui è significativo che la parola ontologia è una correzione, un'aggiunta tardiva, no? Poiché l'ontologia per Althusser è per definizione ontologia delle leggi e mai delle leggi tendenziali. Così come proprio mentre Althusser lancia la post-egemonia in Granada, proprio lì riserva il termine di ontologia per lo stalinismo, il materialismo dialettico. Questa dimostra anche la direzione in cui stava indirizzando il materialismo aleatorio. E nel materialismo aleatorio, a partire dal suo precursore programmatico, la conferenza di Granada, la possibilità di un'esistenza post-egemonica della filosofia, cioè una funzione della filosofia diversa da quella di unificare le ideologie pratiche, e un'articolazione post-egemone del politico, coesiste con un'altra tendenza, ciò che Althusser chiama produrre un'ideologia progressiva per la nostra congiuntura, che come nota André Tossel nel suo classico The Hazards of Aleatory Materialism, costituisce una ricaduta nel meccanismo della teleocrazia, un reinserimento nel meccanismo della teleologia razionalista. Tuttavia, mi sembra che il fondamentale gesto post-egemonico sia proprio la trasformazione dell'antagonismo che la formulazione stessa del materialismo aleatorio attua. Il gesto di stabilire una parentela tra una corrente interrotta per fuggire dalla comunità della lotta speculare egemonica. L'introduzione dunque di un antagonismo asimmetrico modifica la natura stessa dell'antagonismo e il dispositivo della partigianeria. Se l'egemonia è intesa come il trionfo della soggettività, il trionfo della chiusura, attraverso l'instaurazione di una catena di equivalenze, allora abbandonare l'antagonismo speculare, rompere lo specchio, significa abbandonare il principio di equivalenza generale. Grazie. Gracias, Vernon. Bueno, continuamos entonces con Juan Domingo. Sí, bueno, pues gracias a todos, a los organizadores, a Vernon por haber empezado, lo cual es siempre muy útil. Y bueno, yo quiero hablar del comunismo como cura de la melancolía. Entonces se trata de hablar de una dimensión que ha estado bastante ausente en el marxismo hasta nuestros días, que es la dimensión de los afectos. La dimensión de los afectos que en Althusser, por ejemplo, se ha intentado reimportar a través del espinosismo althuseriano y del maquiavelismo althuseriano, ¿no? Pero que en el marxismo clásico está prácticamente abandonada, entre otras razones, porque la ideología
se equipara con el error, con lo epistemológicamente falso, con aquello que hay que dejar de lado para que la ciencia avance. Una concepción de este tipo, seguir hablando, entonces es esencial poder constituir a la ideología y al afecto en objeto posible de conocimiento. Y eso es algo que Spinoza fundamentalmente le enseñara a hacer a Althusser. Cuando se pretende explorar los resortes de la acción de los individuos o de la multitud, esto es un aspecto esencial. Pues bien, pasando de esta pequeña introducción muy general sobre la falta de tratamiento del afecto en el marxismo, quiero pasar ya, para ir rápido, que hay que ir rápido, a la melancolía. La melancolía es uno de los principales afectos. Es, en cierto modo, el afecto predominante en las izquierdas. Su objeto tiene un nombre: socialismo, o lo que es lo mismo, la añoranza del socialismo perdido. Esto me recuerda un texto de Toni Negri, bastante cariñoso, por cierto, con lo que se perdió y que nunca se llegó a tener, ese bonito texto de Goodbye, Mr. Socialism. Pues bien, este Goodbye, Mr. Socialism fue precedido en su momento por Althusser. Y ese Goodbye, Mr. Socialism es un intento de rescatar el marxismo respecto de la dominación en él de la melancolía como afecto. El socialismo históricamente se ha presentado muchas veces como pérdida, como algo que es siempre ya pérdida. Lenin bailó sobre la nieve para celebrar que la revolución bolchevique durase más en el tiempo que la Comuna de París, que había sido derrotada. Pero la propia Comuna de París aspiraba a hacer reales los objetivos frustrados de la Revolución Francesa y, en general, de izquierda comunista, tanto de tradición estalinista o post-estalinista como trotskista, etc., siempre ha pretendido a lo largo de su historia repetir la Revolución de Octubre en otras latitudes y tiempos. La repetición de un pasado supuestamente perdido fue el principal móvil afectivo del socialismo en casi todas sus versiones. Esto permite entender, por cierto, que Nietzsche, como el lúcido reaccionario que era, considerase el socialismo como una manifestación del resentimiento que supeditaba la vida real a un pasado o un trasmundo pretendidamente auténtico, pero inexistente. La caída del socialismo real en los años 80 es un nuevo episodio de esta pérdida de objeto, un episodio que algunos han considerado definitivo. Por lo tanto, la melancolía domina hoy profundamente a la izquierda sin que se sepa el modo en que ésta puede superarse. Llamamos melancolía a este afecto, creo que hay que aportar algunas precisiones, en el sentido que utilizan Freud y Spinoza. Freud, en su artículo Duelo y Melancolía, en otro periodo en que se estaba tramando, como hoy, una guerra en Europa, afirmaba que existe una oposición fundamental entre el duelo y la melancolía. Si el dolor de una pérdida real puede resolverse en el duelo, que es un progresivo desprendimiento de los lazos que unían al sujeto con el objeto realmente perdido, y una progresiva reconstitución de los enlaces libidinales con un mundo que al sobrevalorar la pérdida inicialmente despreciamos, algo enteramente distinto ocurre en la melancolía. En ella, en la melancolía, la pérdida no es una pérdida real, conocida por el sujeto, sino una pérdida sustraída a la conciencia, por lo cual el proceso del duelo no puede tener lugar y se sustituye por un mecanismo de regresión narcisista en el que lo perdido parece ser un aspecto del propio sujeto.
que por ello se autodesprecia y castiga. El melancólico, nos dice Freud, nos muestra todavía algo que falta en el duelo, una extraordinaria rebaja de su sentimiento yoico, un enorme empobrecimiento del yo. En el duelo, el mundo se ha hecho pobre y vacío. En la melancolía, eso le ocurre al yo mismo. El enfermo nos describe a su yo como indigno, estéril y moralmente despreciable. Se hace reproches, se denigra y espera repulsión y castigo. Se humilla ante todos los demás y conmisera a cada uno de sus familiares por tener lazos con una persona tan indigna. Esto se refleja con claridad en la historia del socialismo, en la figura tan reiterada de la pérdida o la decadencia de un sujeto, un supuesto sujeto revolucionario. Por no hablar de la constante denuncia de las traiciones que en un caso como el de Stalin hizo de la mayoría de los héroes de la revolución, mediante una extraña alquimia, un hato de canallas y de traidores, antes de que el propio Stalin accediera tras su muerte a tan poco envidiable estatuto. Al psicodrama aberrante y la farsa jurídica que constituyen los procesos de Moscú se podrían perfectamente aplicar los análisis de Freud sobre la melancolía. La izquierda deviene así una pasión triste que debilita y despotencia no ya una parte de su ser, sino la totalidad. Esto coincide con la definición espinosista de la melancolía como un afecto triste, que es el contrapunto de la hilaritas, según se indica en Ética 3, proposición 11, escolio. Frente al placer localizado de la titilatio, del cosquilleo agradable, que solo afecta a una parte del cuerpo y de la mente, la hilaritas, esa alegría general, esa alegría que afecta a todo el cuerpo y lo potencia de manera equilibrada. La melancolía, por su parte, es una tristeza que afecta a todo el cuerpo y a toda la mente, despotenciándolos en todos sus aspectos. La izquierda ha resultado muchas veces melancólica, pues nunca parece haber perdido una batalla, sino cada vez su propio ser. Perder una batalla no sería demasiado grave, pues una derrota parcial puede compensarse con una crítica de la acción pasada que haga posible una victoria ulterior. Pero para ello habría que salir de esta lógica melancólica de la autodestitución completa, de la búsqueda del verdadero sujeto y de otras alucinaciones en que la izquierda ha estado presa. De hecho, esto es lo que, como nos afirmaba Althusser en Por fin la crisis del marxismo, en el año 78, hacía a la izquierda enteramente incapaz de producir un análisis marxista de las sociedades del socialismo real y de su fracaso histórico. Un análisis en términos de lucha de clases que hubiera hecho posible un duelo efectivo. Hay que decir que para esa tarea el movimiento comunista mayoritario se encontraba mal equipado, pues había aceptado el fin de la lucha de clases reconocido por la Constitución Soviética de 1936 y el prefacio con el que Stalin la acompaña, así como el disparate teórico de primer orden desde el punto de vista de la teoría marxista, que es hacer del socialismo un modo de producción. Los marxistas, resumirá Althusser en Marx dentro de sus límites, han sido incapaces de rendir cuentas de su propia historia. Y ello es tanto más grave cuanto esta misma historia se ha hecho en nombre del marxismo. El modo de producción socialista constituye aquí un elemento fundamental, el que podemos definir como objeto melancólico. El problema fundamental del modo de producción socialista, de ese concepto de modo de producción socialista, para Althusser era, a finales de los 60, que su definición, la definición de las relaciones de producción socialistas, era exclusivamente jurídica. Y una relación jurídica no puede en ningún modo definir la base material, no puede definir lo que es un modo de producción. Radicalizando este planteamiento en textos posteriores,
Althusser llega a una completa ruptura con el concepto de modo de producción socialista, saliendo de la lógica del etapismo, de las etapas históricas sucesivas, encadenadas en un necesitarismo histórico y económico que caracterizó tanto al socialismo de la Segunda Internacional como al estalinismo. Se trata para Althusser de salir de la ilusión. Para salir de esta ilusión son de particular relevancia los textos recogidos en el libro sobre el imperialismo, que es un esbozo de libro, un libro nunca completado, y que se recoge en los escritos sobre la historia de Althusser. En particular, en el capítulo titulado ¿Qué es un modo de producción?, afirma Althusser lo siguiente, comillas, para la teoría de la revolución y del paso al comunismo, el punto capital es que el modo de producción socialista no existe. 2 puntos. 1. No existe un modo de producción socialista. 2. Existen el modo de producción capitalista y el modo de producción comunista. 3. Lenin no habla nunca de modo de producción socialista. B. Pero habla del socialismo, que no es un modo de producción, como de la transición entre el modo de producción comunista y el capitalista. Define esta transición, esta formación económico-social socialista, como la coexistencia contradictoria del modo de producción capitalista y del modo de producción comunista. Por lo tanto, como la coexistencia de elementos capitalistas y de elementos comunistas. No existe, por lo tanto, una entidad que sea el modo de producción socialista, sino formaciones sociales en transición en las cuales coexisten de manera contradictoria y conflictiva dos o varios modos de producción. Con esto se pone fin a esa idea, no solamente al concepto de modo de producción socialista, sino al papel clave que éste ejerce dentro de una concepción teleológica de la historia característica del marxismo mayoritario que Althusser aplicó. Una concepción que prácticamente enlaza con la economía de la salvación en la que se revela progresivamente el plan secreto de Dios dentro de la teología cristiana. En la concepción de la historia basada en la concepción, en la economía teológica, así como aquella que hunde sus raíces en la economía política, la historia se ve como una serie de etapas de desarrollo, de lo inferior a lo más evolucionado. Cada etapa es la realización transparente de un concepto, su encarnación en la realidad histórica humana. Cada encarnación es a su vez una garantía, una confirmación del proceso en su conjunto. Althusser asocia esta salida del necesitarismo económico, que supone la destitución del concepto de todo valor epistemológico, del concepto de modo de producción socialista, al carácter central del concepto de dictadura del proletariado. Es decir, quien dirime esta transición entre dos modos de producción antagónicos que coexisten en la misma formación social es la lucha de clases. De ahí que frente a la concepción staliniana clásica propone Althusser la tesis maoísta del mantenimiento de la lucha de clases en el socialismo, vinculándola a la negación de la existencia de un modo de producción socialista. Así, en Le Vache Noire, la autoentrevista que no llegó a publicarse en vida de Althusser, que tiene como tema central la dictadura del proletariado, afirma, comillas, no se ha tomado realmente en serio lo que Marx decía del socialismo, periodo de transición entre el modo de producción capitalista y el modo de producción comunista, fase inferior del comunismo. No se ha tomado en serio esta simple realidad. No existe un modo de producción socialista, sino una transición, la forma inferior del comunismo que se denomina socialismo. Tampoco se ha tomado en serio esta idea de Marx y de Lenin. La lucha de clases prosigue en el periodo de transición llamado socialismo, y prueba de ello
es que el Estado subsiste, aunque bajo formas nuevas, sin una relación visible con las formas familiares del modo de producción capitalista, aunque de manera efectiva. Frente a un partido comunista francés que abandonaba la dictadura del proletariado en nombre de una democracia avanzada que reintegrara, bueno, que tomara el poder del Estado en un Estado de capitalismo monopolista de Estado, eh, Althusser repropone la dictadura del proletariado y esta reproposición es para él fundamental epistemológicamente en el materialismo histórico y también en general en la estrategia del comunismo. Según nos recuerda Althusser, Marx nos dice poco sobre el comunismo, es decir, nos dice que es una sociedad sin clases, basada en la apropiación inmediata de los medios de producción por los trabajadores, una sociedad sin Estado, que la relación de producción comunista no puede ser mercantil, pero dice algo que nos parece particularmente bello. El resto habrá que descubrirlo mientras se construye. Es decir, la estrategia del comunismo, como la producción misma de conocimiento, que no es nunca reconocimiento especular, sino producción efectiva de una realidad nueva, nos permitirá descubrir qué demonios será eso del comunismo. Bueno, con el socialismo, considerado como un modo de producción y como una forma de sociedad estable, nada se ha perdido con la caída de la Unión Soviética, de los países autodenominados socialistas. Nada se ha perdido sino una ilusión. La ilusión idealista y religiosa del ideal realizado o de la idea encarnada. Althusser nos invita a abandonar estos mitos y a pensar en los términos realistas de una estrategia política, la estrategia del comunismo. A la melancolía, al autodesprecio de quien se ve perdido a sí mismo cuando ha perdido una batalla, debe sustituirla la producción efectiva de la nueva realidad en las condiciones que nos vienen dadas. Esto abole toda garantía teleológica de éxito, pero a la vez nos libera de la tristeza y de la melancolía y abre la puerta a la política. Bueno, pues muchas gracias. Bueno, Juan Domingo, muchas gracias por tu presentación. Eh, Ahora me toca a mí en mi doble rol de coordinador de la mesa y de expositor. Mi ponencia se titula Althusser y la historia del marxismo, parte 2. Eh, Esta idea de una segunda parte tiene que ver con la continuación del texto que presenté en las jornadas Althusser que se realizaron en Buenos Aires en el año 22, eh, que quizás alguno recordará de casualidad que allí me referí a ciertos efectos que tuvo la lectura althuseriana de Marx para una historización del desarrollo del marxismo en el siglo XX, y para ello me concentré en la obra temprana de André Tosel, ¿no? La obra de mediados de la década del 70, eh, donde, digamos, allí intentaba captar este efecto que tenía el postulado althuseriano de un recomienzo del materialismo dialéctico para una historización del desarrollo del marxismo en el siglo XX. La idea de esta continuación de la ponencia tiene que ver con recortar un segundo efecto, en este caso en la obra tardía de André Tosel, la de la década del 90 y comienzos del siglo XXI, donde uno podría decir que hay un segundo efecto de Althusser en una reconstrucción distinta del desarrollo del marxismo, aquella elaborada en la década del 70. Entonces hay aquí como dos
dos relaciones entre Althusser y la historia del marxismo, que es el título de la ponencia. Por un lugar, sería eh, la propuesta sería recortar el efecto que tiene la lectura althuseriana para una historización del marxismo, pero hay otra dimensión que tiene que ver con el lugar que ocupa el propio Althusser y su escuela y su corriente dentro de esta historización, ¿no? Eh, ¿Por qué me parece interesante el recorte de estos dos momentos, ¿no? Bueno, porque son claramente dos momentos diferenciados, ¿no? Dos momentos diferenciados en los cuales la historización del marxismo gira alrededor de diferentes criterios y de diferentes variables, ¿no? Uno podría decir que en primer lugar, o sea, en el texto que presenté en la última jornada, eh, la obra temprana de Tossell, digamos que se despliega sobre todo en un texto de 1974 que se llama El desarrollo del marxismo en Europa después de 1917. En este primer momento, la crítica al estalinismo y la necesidad de recomienzo del materialismo dialéctico implica el establecimiento de una genealogía que se inicia con Marx y Lenin, se prolonga, perdón, con Marx y Engels, se prolonga en Lenin y culmina en dos grandes áreas del marxismo europeo de las décadas del 60 y del 70, que son precisamente el althuserianismo y las corrientes antihistoricistas italianas, ¿no? El establecimiento de esta genealogía, que recorta de manera positiva al althuserianismo y al antihistoricismo italiano de la década del 70, implica el abordaje crítico de ciertas regiones del marxismo europeo en los que se operaría un retroceso del esfuerzo francés e italiano, ¿no? Entonces, esta mirada crítica en la historización de Tossell se deposita especialmente en la tradición lukácsiana y lo que él denomina los metamarxismos alemanes, ¿no? Como Bloch y como recordaba en aquella ocasión, la categoría que estructura la historización del marxismo es la de desarrollo, ¿no? Entendida en la posibilidad de un direccionamiento no dogmático del materialismo dialéctico. El segundo momento, que es el que me interesa profundizar en esta etapa, que es el momento en el cual ese recomienzo del materialismo dialéctico de los 60 y de los 70 se presenta de manera trunca, o agotada, y es un momento en el cual, por supuesto, ya ocurrieron determinadas experiencias como la caída de la Unión Soviética y el despliegue de la mundialización capitalista, ¿no? En este sentido, la propuesta tosseliana, que por supuesto se inscribe dentro de la lectura de Althusser, implica un tratamiento del problema de la crisis del marxismo, ¿no? Entonces, lo que me resulta interesante de esta nueva historización es cómo ese mapeo anterior de la década del 70, ¿no? Que implicaba la jerarquización del althuserianismo y el antihistoricismo italiano, y la lectura crítica de Lukács y los metamarxismos alemanes, me interesa ver cómo en esta reconfiguración de la historización, todos los marxismos del siglo XX pasan a formar parte de una misma tradición teórica que solo podría sobrevivir a la catástrofe a condición de asumir abiertamente sus déficits y sus lagunas, ¿no? En este sentido, la historización del marxismo implica entender al marxismo como una teoría incompleta, como una teoría finita, diría Althusser, y que enfrente los desafíos abiertos durante el siglo XX por otras corrientes teóricas e intelectuales como el liberalismo. Y en este segundo momento, esa figura del desarrollo, que era la que estructuraba la historización de la década del 70, pierde lugar frente a una nueva categoría, que es la del devenir, ¿no? Entendida en el despliegue de múltiples direcciones del marxismo una vez desaparecido el polo de la ortodoxia. Entonces, presentado este esquema general, digamos, de recorte de los dos momentos, me voy a concentrar en algunos tópicos
del segundo momento de la historización del marxismo que realiza Tosel, que se presenta fundamentalmente en dos textos, ¿no? Uno que es de 2001, que es el devenir del marxismo eh, en el siglo XX, ¿sí? Que es el texto en el cual aparece esta categoría de los 1000 marxismos, que un poco volvió célebre a esa obra, y este texto que se encuentra en el diccionario de Bidet y Kubelakis, eh, también es un texto larguísimo como el de la década del 70 y algo así como una reescritura de aquel texto, ¿no? Digamos una nueva historización del marxismo en el siglo XX. Y el otro texto que me interesa señalar es El marxismo del siglo XX, un libro de André Tosel del año 2009. Entonces, ¿cómo se despliega este problema del devenir en la obra tardía de André Tosel? Bueno, en primer lugar, a través de un balance crítico del debate teórico desplegado en el marxismo de la segunda mitad del siglo XX y especialmente en el marco de el debate intelectual en el Partido Comunista francés, ¿no? Digamos, ¿por qué no se ha logrado una historización crítica del desarrollo del marxismo francés? Bueno, esto Tosser lo adjudica a ciertas operaciones que se habían vuelto estructurales dentro del Partido Comunista francés, tales como la simplificación de la teoría a partir de las necesidades del lineamiento político, la manipulación de las diferentes corrientes del marxismo contemporáneo en el interior de la ortodoxia marxista-leninista, el desconocimiento mutuo entre los autores del marxismo francés, la ausencia de una cierta libertad individual mínima, dice Tosel, para hacerle justicia a los análisis de los adversarios. Entonces decíamos el desconocimiento, la ignorancia entre los autores, interpretaciones apresuradas, ¿no? Que solo tienen algunas excepciones, ¿no? En este sentido del diálogo entre el marxismo y otras corrientes contemporáneas, la falta de respuesta de los autores marxistas contemporáneas a objeciones serias, ¿no? Realizadas por otros autores. Todo esto lleva a una aproximación, a una caracterización del debate intelectual en el marco del Partido Comunista Francés que eh, se resuelve de una manera crítica, ¿no? Entonces, la propuesta de historización de Tosel implica salirse de esos esquemas que habían estructurado el debate intelectual en Francia y avanzar hacia una historización crítica, ¿no? que, que para Tosel, por supuesto, no es una historización de la multiplicidad, ¿no? Sino que trata de combinar, por un lado, eh, una lectura crítica, que aquí es interesante que Tosel propone que incorpore elementos de la historia intelectual, de la historia de las ideas, ¿no? O sea, el campo académico, algo así como volver al marxismo un objeto de la historia intelectual, pero también algo que suele carecer esas disciplinas, ¿no? En un sentido académico, eh, la asunción de un compromiso ético-político, ¿no? Entonces, la combinación entre una lectura crítica y un compromiso ético-político, ¿no? Y aquí lo que me interesa es rescatar una nueva periodización que establece Tosel, ¿no? Distinta a aquella periodización del 74, en la cual, como decía anteriormente, implica la construcción de una genealogía que va de Marx y Engels a Lenin y luego se prolonga en el antihistoricismo de los 60 y de los 70. Y en esta nueva etapa, Tosel relabora esa periodización y esa periodización tiene tres grandes momentos, ¿no? Que uno podría decir bastante aplanados los primeros, ¿no? A diferencia de lo que ocurría en aquella primera periodización. Entonces habría un primer momento, que es
que comienza con el Anti-Düring de Engels y se cierra en 1914 con la Primera Guerra Mundial, que tiene que ver con la publicación de los manuscritos de Marx, que tiene que ver con la transformación de los partidos en organizaciones oficialmente marxistas. Un segundo periodo, que es el que va del 14 al 56, que es el periodo fundado por Lenin y que contribuye, acompaña el movimiento de liberación en los países oprimidos, y que se cierra con el 20º Congreso del PQS en 1956. A diferencia de lo que ocurre en el texto del 74, esta historización dedica un apartado sumamente amplio y relevante a una crítica del marxismo-leninismo en términos de la crítica a una ortodoxia que reproducía y reforzaba los rasgos de la primera ortodoxia, es decir, el economicismo, la creencia en las leyes de la historia, el culto a la organización, una perspectiva utópica sobre la extinción del Estado y las clases, pero que reformulaba, relaboraba estos rasgos de la primera ortodoxia en nuevos elementos, nuevos rasgos, como un voluntarismo enajenado, un nihilismo ético total, ¿no? Y lo que hace en este caso Tosel es rescatar precisamente a los intelectuales críticos que fueron capaces de pensar los problemas del marxismo-leninismo transformado en ortodoxia y dogmatismo. Y acá es donde se invierte la valoración de la primera historización, ¿no? Porque como decía anteriormente, relecturas de Marx como la de Lukács o como la Escuela de Frankfurt eran entendidas de una manera crítica en aquella primera historización. Y en este caso, la crítica al marxismo-leninismo y al estalinismo implica precisamente el rescate de lo que Tosel denomina los grandes herejes del siglo XX, como Lukács, Bloch, Gramsci, Korsch y la Escuela de Frankfurt. Y por último, me interesa señalar esta categoría que presenté hace un rato, que es la de mil marxismos, que es una categoría que en el último tiempo se puso en circulación en los intentos de reconstruir un mapa global del marxismo contemporáneo. Eh, la historización de Tosel, como decía recientemente, si bien sigue entendiendo en un sentido afirmativo y positivo ese ejercicio de los 60 y de los 70 que se cifra en Althusser y el antihistoricismo italiano, esta nueva interpretación señala aquellos ejercicios como ejercicios breves que enseguida dieron lugar al florecimiento de diversas corrientes marxistas, diversos autores, eh, que pueden ser englobados dentro de esta categoría que es la de los mil marxismos, ¿no? Entonces, esta historización de los mil marxismos implica, por un lado, la necesidad de que estas corrientes y estos autores se desplieguen de una manera libre, ¿no? Ahí en la, en la historización de Tosel aparecen muchos elementos en los cuales el marxismo dialoga con principios liberales, ¿no? Como esto que decía hace un rato, la libertad mínima para realizar la crítica intelectual, ¿no? Eh, entonces, esta multiplicidad de los mil marxismos lleva a una pregunta en torno a los acuerdos, en torno a ese despliegue, ¿no? Digamos, cuáles serían aquellas corrientes y aquellos autores que ingresarían en este despliegue múltiple del marxismo, ¿no? Entonces, allí este compromiso ético en la historización de, de Tosel implica dos cosas, ¿no? Digamos, por un lado, un acuerdo sobre la posibilidad teórica de un análisis del capitalismo globalizado, y por otro lado, el acuerdo entre esos marxismos sobre la posibilidad concreta de transformar el mundo capitalista globalizado y construir formas sociales que expresen el poder o la libertad de la multitud, ¿no? Entonces, para finalizar, me parece que
el recorrido de la lectura althuseriana y los diferentes momentos atravesados por la obra althuseriana desde la década del 60 hasta la década del 80, va a tener efectos en una historización del marxismo contemporáneo, diferenciada según las épocas. Podríamos decir que en un primer momento la lectura althuseriana de los 60 y de los 70 implica una historización del desarrollo del marxismo en la clave de un direccionamiento no dogmático del materialismo dialéctico. Esto implica la centralidad de la categoría de desarrollo, mientras que la obra de Althusser de la década del 80 va a tener un efecto en la historización del marxismo en una clave del devenir y especialmente una crítica a la tradición marxista-leninista. Bueno, muchas gracias. Ahora vuelvo a mi rol de coordinador de mesa y le doy la palabra a Panagiotis Sotiris. Buenas, muchas gracias a los organizadores por esta oportunidad de participar en distancia en questo congreso. Però mi scuso, voy a hablar en inglés. Okay, at one point in his autobiography, The Future Lasts a Long Time, Louis Althusser presents an image of his realizing the importance of using his body and exercising. And I quote, "That is where I began to think with my body, something which remains with me still. It was no longer a question of thinking distantly and passively by merely looking, but thinking actively with my hands through the unbounded interplay of all my muscles and bodily sensations. When I came into contact with Marxism, I subscribed to it with my body, not simply because it represented the radical critique of all speculative illusions, but because it enabled me to establish a true relationship with plain reality by way of that same critique of speculative illusions. In Marxism and Marxist theory, I discovered a system of thought which acknowledged the primacy of the bodily activity and labor over passive speculative consciousness, and I thought of this relationship as materialism itself." And Althusser links this conception of thinking with the body to his own later attempt to conceptualize the very notion of theoretical practice. And again, I quote from The Future Lasts a Long Time, the autobiography. "It was a matter of chance that every category within Marxism was conceived by me in terms of practice, and that I put forward the notion of theoretical practice, which enabled me to fulfill my desire for a compromise between speculative theoretical desire, derived from my mother's desires, and my own desire, which was obsessed less with the concept of practices than with my experience of and desire for real practice, for contact with physical or social reality, and for its transformation via labor, the worker, and action, politics," end of quote. And the same preoccupation with the body is evident in how, again in the autobiography, he describes how it was this that he found in Spinoza. Again, I quote, "What struck me the most, however, was Spinoza's theory of the body, of which the mens, wrongly translated both by the word soul and the word spirit, is the idea itself wrongly conveyed by this term. It was startling inasmuch as Spinoza, to give only one example, thought that fear was the same as its opposite hope, and that both were sad passions and the opposite of the vitally expansive and joyful conatus of the body and the soul, which were as inseparable as the lips and the teeth," end of quote. And indeed, we can find in Spinoza this highly original conception of the relationship between body and idea that puts primacy on the body, and I quote from Spinoza. "From these propositions, we understand not only that the human mind is united to the body, but also what should be understood by the union of mind and body. But no one will be able to understand it adequately or distinctly unless he first knows adequately the nature of our body," end of quote from Spinoza. Of course, as philosophers, we are all aware about all the endless discussions on the body-mind problem.
or in more traditional philosophical terms, the body-soul problem, and a very big tradition of dualisms of this sort. However, what I suggest is that we can see another tradition in philosophy, what one could describe following in a certain way Arthur Danto, the body-body problem, namely a conception without dualism. By this, I do not suggest all these naturalistic and physicalist references to thought being just a biological process, not that I disagree, but such reductionist materialism does not solve the problem. It does not point to the specific social materiality of thinking with your proper body. So the crucial question is not to reduce thinking and thought to brain, physiological or biological activity, which in a certain sense, of course, it is, but to see the actual materiality of thinking, namely to treat thinking as a process, or better, a collective practice that entails bodies in their constant social interaction. And if I were to pick a reference to how I'm going to use this reference to the body throughout this presentation, this would be the way Michel Foucault opted to refer it in the 1970s, and I use a well-known phrase from the Introduction to Discipline and Manners. And I quote from Foucault, the body is also actively involved in a political field. Power relations have an immediate hold upon it. They invest it, mark it, train it, torture it, force it to carry out tasks, to perform ceremonies, to emit signs. This political investment of the body is bound up in accordance with complex reciprocal relations with its economic use. It is largely as a force of production that the body is invested with the relations of power and domination, end of quote. And I would like to suggest that it is here that we encounter the importance of Althusser's conceptualization of theoretical practice. And although Althusser would indeed later point self-critically to a certain idealistically tainted theoreticism, I do believe that Althusser's thinking of theoretical practice, beginning with the original formulation in 1963, remains a materialist conception of thinking, avoiding both dualism and naturalist reductionism. And this means that we first examine the very notion of practice. Because as we know, practice for Althusser is not simply some version of praxis, and certainly not some version of praxis as expression or materialization or acting out of some subjectivity. Rather, practice is a material production process. And this is evident in the first definition of practice he offers in 1963, and I quote, by practice in general, I shall mean any process of transformation of determinate given raw material into a determinate product, a transformation effected by a determinate human labor using determinate means of production. In any practice thus conceived, the determinant moment or element is neither the raw material nor the product, but the practice in the narrow sense, the moment of the labor of transformation itself, end of quote. But what is this particular character of theory as practice? Again, I quote, theory is a specific practice which acts on its own object and acts on its own product, a knowledge, end of quote. If knowledge is a production process, this has serious consequences. Concrete reality, as really known concrete reality, is not the starting point of the process of knowledge, but the result of it. The real, as knowledge, as known real, as concrete in thought, is not the beginning, but the outcome, the product, in sharp contrast to any empiricist conception. Of course, Althusser does not deny any existence of reality. There is indeed something out there. Althusser is discussing how we know it. What is the practice, the production process that produces the real as concrete in thought? And it is in this sense that the concrete is at the end of a process, not at the beginning. Moreover, this conception of a production process is also important in another sense. It points to how we think with our bodies. By this, I mean that the traditional structure of classical theories of knowledge are mainly about the encounter between an object and a subject, the basis of all classical mind-body dualism, both in the rationalist and empiricist variations. The crucial question here is how to decenter this supposed encounter between a subject and an object towards a conception of the process of knowledge, a process that is not simply about a subject or a mind appropriating reality. And this decentering is performed by how Althusser points to how the starting point of any production process of knowledge is not the concrete, is not reality, is not looking for facts.
That is why Althusser insists that we are always dealing with generalities. In this first definition of theoretical practice, Althusser described generalities 1, the starting point, as pre-existing scientific concepts and ideological elements. This is also important in the sense that it points to how this process is by definition a social process, since the terrain of the formation of these pre-existing ideological or pre-scientific generalities is social interaction, is the outcome of interacting bodies. What is happening in the production process of knowledge is a process of transformation, of elaboration. The means of production are generalities too, namely scientific concepts that enable a break with ideology, an epistemological break, thus leading to the production of generalities 3, which represents scientific knowledge, the concrete and form. For Althusser, this is a very special kind of production process. It's a social process, and it's something that happens within knowledge. This within knowledge part looks like a reference to something taking place only within theory, hence a version of idealistic theoreticism. Yet, the crucial aspect is that it is a process, not individual, not collective and social, hence a material process, a process that includes interacting bodies. And this kind of distancing between knowledge as the outcome of a material process and reality itself might sound like a kind of idealism as well, but for Althusser, it was the way of avoiding another idealism, that of a direct relation of a subject to reality, which would be exactly a version of the very traditional mind-body idealism. In contrast, this distinction between knowledge and reality is what enables the thinking of another material process, which is the knowledge process as a process of transformation. And this particular conception of a non-subjectivistic or idealist conception of knowledge is also evident in how Althusser points to how knowledge is beyond simply seeing the real. And this is important since visibility, and in its term, non-visibility, is the most traditional way of picturing the social process in terms of a thinking mind. And as Althusser, and I quote from Althusser, this opens the way to an understanding of determination of the visible as visible and conjointly of the invisible as invisible and of the organic link between binding the invisible to the visible. It is in this sense that the change in theoretical problematic cannot be seen as a form of a subjective decision. We have an immanent misconception of knowledge production as a contingent outcome of the very structuring of the terrain where the supposed object of knowledge is. Ontologically, real process and process of knowledge of this real process are distinct but not fundamentally different. They belong to the same plane of immanence, to use a Deleuzian metaphor, in these cases that of their bodies in their social interaction. However, it is also interesting that Althusser stops short of proposing a traditional theory of knowledge. He avoids any theory of the conditions or guarantees of knowledge. It is a theory of the mode of production of knowledge, not of what is the truth of a statement. In Althusser's words, it's the mechanism, not the conditions that should interest us, and I quote, "Unlike the theory of knowledge of ideological philosophy, I am not trying to pronounce some de jure or de facto guarantee which assure us that we really do know what we know," end of quote. Althusser would later, of course, be more self-critical of these writings on a potential theory of theoretical practice, but he would not change position on theoretical practice on the position that knowledge is the outcome of a particular practice. What he abandoned, of course, was the idea of a theory of theoretical production, of a theory of this theoretical production process conceived as a science of sciences. However, Althusser would continue to defend a certain conception of theoretical practice, and this idea that although in general terms the concrete is the starting point, in fact it is always through the addition of concepts and abstraction that there is knowledge. And the initiation of in the 1970s initiation of philosophy for non-philosophers, he insists, and I quote, "Yet the peculiarity of abstraction is to be something other than part of the concrete, since abstraction adds something to the concrete. What does it add?
the generality of a relation, linguistic, legal, social, ideologically, that concerns the concrete. Better, this relation dominates the concrete without the latter's knowledge, and it is this relation that constitutes the concrete as concrete. End of quote. It is in the same manuscript that Althusser attempts to return to a general definition of practice. He insists that practice covers both the aspect of Aristotle's pieces and of praxis, and suggests that the word practice designates a social process that puts agents into active contact with the real and produces results of social utility, but insists that we proceed in this manner only on the condition that we recognize the existence of distinct, relatively opposite social practices. End of quote. In the 1970s, Althusser also made another addition to this idea of scientific practice as a process. He insisted that it is a process without a subject. And for Althusser, and I quote again from the Initiation to Philosophy, the researcher is an agent of a process that goes beyond him, not its subject, that is, its origin or creator. The process of the practice, that is to say, of scientific production, is thus a process without a subject. But what is the peculiar transformation process taking point in theoretical practice? Althusser already in 1963 pointed to theoretical practice already working on generalities, what in 1975-76 and the Initiation on Philosophy refers to also as abstractions linked to specific practices. So insist that we're dealing mainly with ideological conceptualizations. Now, in 1963, Althusser did not have a fully developed theory of ideology. He more or less treated the ideological as the opposite of scientific, and the vocabulary he used for ideology as a matter of lived relation between men and the real condition of existence, or as imaginary relations between them and the real conditions of existence, is still descriptive and tentative. This will be transformed into a more complex theorization of ideology in his 1969 manuscript on ideology and the famous La Pensée article. And I think that such a conception of ideology offers a much better definition of generalities one or the before of science. It is not simply falsity or doxa. It includes practical knowledges, lived experience, traditions, stereotypes, but also aspirations, desire, even practical insights. Above all, it is not subjective. It is practical and bodily, inscribed in practices and rituals and reproduced by them, exemplified, as is well known, in Althusser's invocation of Pascal, kneel down, move your lips in prayer, and you will believe. What is also important is Althusser's repeated insistence on 2 points. One, ideology has no outside. This points on to how our entire lived experience is embedded in ideology, traversed by ideology, and lived in ideology. The other is that ideology has nothing but an outside. This points to how ideology is in fact the outcome of social practices, radical differences, class antagonism, political conflicts. Everything that ideology incorporates obviously comes from outside of it. There is never a total ideological subjection, despite human beings being always already totally immersed in ideology. And I think it is here that we can see in what sense theoretical practice is transformation of this always pre-existing terrain of ideology. This points that this transformation cannot be conceived as simple subjective insight. One might say that the scientific emerges in Althusser's conceptualization, especially after the elaboration of a theory of ideology, not as the true against the false, but rather as a tension, as a tentative but never complete rupture inside the ideological, and that in this sense, a tension or rupture of the ideological in a never-ending process without a subject and end. And here is how Michel Bechet attempted to theorize this in the 1970s, and I quote, "For a given scientific continent, every epistemological event, the break inaugurating the science, the discovery and production of knowledge, recasting, etc., is described in a conjuncture historically determined by the state of the relationships of unevenness subordination I have just evoked. There was no pre-epistemological stage in which men confronted the world in a state of complete ignorance. There was no epistemological state of nature or innocence."
End of quote. What is also very important is how Pouchet attempts to describe the peculiarity of the process of the emergence of a new scientific paradigm in terms of a process that is a process without a subject, exactly because it is not a subjective discovery, but rather a complex, uneven, and overdetermined collective material practice. Scientific thinking is, for Pouchet, exactly the kind of thinking which at least tentatively excludes the subject. Not only is the outcome of a process without a subject, but also represents the tentative cognitive reappropriation of a material process, namely a process without a subject. In his own words, it is, and I quote, a thought from which any subject is absent as such. Not that the concepts of a science as such do not, strictly speaking, have a meaning, but rather a function in a process. And let me clarify this point about the absence of the subject. As both Althusser and Pouchet repeatedly stress, there is no practice without a subject, but this does not mean that any practice is the practice of a subject. It's action, thinking, volition, decision, even if actions, thoughts, volitions, and decisions are involved. The notion of the subject involved here in this is this ideological idea of a sovereign, self-sufficient, and primary subject. In contrast, what we're dealing with is how we end up with the subject as produced, as outcome, as a result, something that exactly points to our thinking with our bodies in their constant material interaction. And moreover, Michel Pouchet attempted also to think what an antagonistic form of subjectivity, one conscious of its determination and over-determination, would be. Althusser refers to this as the possibility of bad subjects, but he did not elaborate. In contrast, in Pouchet, we have at least some hints, since for him, in the case of a bad subject, and I quote, the subject of enunciation turns against the universal subject by taking a position which now consists of a separation, distanciation, doubt, interrogation, challenge with respect to what the universal subject gives him to think. In short, the subject, a bad subject, a troublemaker, counter-identifies with the discursive formation imposed on him by interdiscourse as external determination of the subjective interiority, end of quote. However, even this is not enough. For Pouchet, this counter-identification with ideological discourses is still the first step bad subjects should make. There is also another more crucial step, that of disidentification. And as he says, that is the taking up of a non-subjective position. And consequently, and I quote from Pouchet, this identification and the resulting non-subjective taking of positions is effected paradoxically in the subject by a subjective process of appropriation of scientific concepts, representation of necessity, really necessity thought, a process in which ideological interpellation continues to operate, but as it were against itself. Thus, the production of knowledges consists of the transformation of ideological raw material into materialist objectivities through development of new ideologies and new forms of ideological interpellation, end of quote. And this points to how the conceptualization of theoretical process as process without a subject, along with the theory of ideology and the terrain as the terrain for the formation of what we traditionally call subjectivity, remains indispensable in any attempt to rethink the production of knowledges in a non-metaphysical manner, as a material social process, as a process where collectively think with our bodies in their constant social interaction, a process that has not to do with ideas or minds or any other dualistic conception of intelligibility, but with the social relations and antagonism and the particular manner they traverse ideology as a specifically social material terrain of practices, rituals, and apparatuses. This means treating thinking as a social process, neither subjective nor individual, even if it includes individual subjects. It also points that to understand this particular social interaction of thinking bodies that theoretical practice is, it is important to actually decenter the whole process and move beyond any thinking of subject-object or mind-problem relation. What we have is a social process, a kind of a permanent, never-ending, but also never complete tension and rupture with the terrain of ideology, but also based on how the ideological itself is traversed by the realities of production, class struggle, and desire. A tension that imposes the emergence of new discursive formations, new concepts and notions that enable the collective cognitive reappropriation of elements of reality in a process where the very materiality of the real process sort of manages to impose itself on the evidentness of the ideological.
And it is in this sense that we are not thinking with our minds, but with our bodies. Our socialized and socially disciplined productive bodies, our subjected and subsequently subjectified bodies, our sexualized and fantasized bodies, and constantly interacting and constantly struggling bodies. Thank you. Gracias, Panagiotis. Bueno, tenemos algunos minutos para comentarios y preguntas, más que nada entre nosotros, porque salvo que aparezca alguna pregunta en el chat de YouTube, esta mesa virtual no suele tener intervenciones del público, pero puede aparecer entre nosotros alguna pregunta o algún comentario. Panagiotis and Vernon, we have some minutes for questions and comments, okay? Between us. Puedo comenzar yo con alguna pregunta. Juan Domingo. Sí, es algo que ya hemos conversado y te hemos escuchado, ¿no? En esa línea bueno, no podría ser la asunción o la defensa de una posición comunista frente al clima de melancolía. Y ahí me llamó la atención cierta o apuesta fuerte por la lectura althuseriana del problema de la dictadura del proletariado, ¿no? La pregunta que tengo es, si nosotros pensamos en una posición comunista frente al clima melancólico contemporáneo, ¿es esa la identificación con el comunismo o podemos pensar una noción de comunismo un poco más amplia u otras formas de comunismo de lo común de cara a ese clima melancólico? ¿Cómo ves ese problema? Desmuteate, estás muteado, Juan. Ahí está. Sí, Está muteado, ahí. bien, muteado, desmuteado, bien. Entonces, vamos a ver. La cuestión de la dictadura del proletariado es muy sencilla, ¿no? Como explica Althusser, es paralela a la cuestión de la dictadura de la burguesía, es decir, del conjunto de medios sociales puestos en obra para reproducir el sistema de explotación vigente, ¿no? Es decir, quitarse de encima la dictadura del proletariado significa no plantearse el fin de la otra dictadura presente, ¿no?, en acto hoy, que es la dictadura de la burguesía. Y, por lo tanto, la reproducción indefinida del capitalismo como horizonte insuperable de la humanidad, ¿no? Creo que es, por lo tanto, el término es feo para quienes hemos vivido en una dictadura, ¿no?, política. El término es feo, pero hay que regresar al Marx conocedor de la historia romana, al Marx conocedor de Maquiavelo, para entender qué significa esto, ¿no? Es decir, que es un acto fundacional del derecho y del orden político más acá del orden político. Esa famosa dictadura en el sentido clásico, no tiene que ver con Franco ni con Videla, tiene que ver con, porque de todas formas estos son meros ejecutores de una dictadura social preexistente en el plano político, ejecutores en tiempos de crisis de una dictadura política que sirve para reproducir la dictadura social ya existente, ¿no? Entonces, comunismo, pues claro, comunismo, pues supongo que será aquello que hagamos, aquello que hagamos. No es algo que se pueda predefinir, es decir, el modo de producción comunista consiste en tales o cuales relaciones. Yo creo que la práctica de superación del capitalismo
en la cual ya tenemos al menos algunos ejemplos, ¿no? Formas de comunismo. Hay muchas, muy variadas y muy paradójicas, ¿no? Es decir, tienes, yo creo, elementos comunistas en algo que horripilará a alguna gente, ¿no? Que es el hiperdesarrollo chino, que incluye, que supone el mayor desarrollo de fuerzas productivas que ha conocido la humanidad en su historia. En poquísimo tiempo, unos 30, 40 años, se ha producido en ese país algo insólito y que yo creo que tiene que ver aún con algunos elementos contradictorios, conflictivos, de comunismo presentes en ese país y que no son la dictadura, no son el control absoluto, que los hay, que están, sino otros elementos que producen efectos tan extraños como que después de una huelga de Renault en Shanghái se tripliquen los sueldos de los trabajadores, cosa insólita y que tiene que ver directamente con el tipo conflictivo de relaciones que incluyen elementos comunistas en ese país. Elementos comunistas los tenemos incluso en las sociedades que han desarrollado sistemas de protección social, Europa también, pero la Argentina también ha conocido esos sistemas de protección social introducidos por Perón, ¿no? En su momento, y bueno, esos elementos están ahí, en los intersticios, están ahí, y quizá el problema sea que la transición socialista no sea algo tan evidentemente ligado a una revolución identificable, sino a las luchas de clases en sistemas donde están estos elementos comunistas presentes de una manera mucho más amplia, quitándonos de encima quizá el fantasma soberanista y de la revolución, volviendo aquí a lo de Vernon, ¿no? Que implica una cierta forma de subjetivismo histórico, organización revolucionaria, proyecto revolucionario. Lo que hay son realidades materiales, tangibles, cuyo resultado es ampliamente aleatorio, pero en las que podemos actuar en favor de un devenir comunista de las situaciones. Yo creo que ahí tenemos una apertura posible, quizá más en términos de infrapolítica que de gran política, de pequeña huelga en Shanghái, más que de plan quinquenal del Partido Comunista Chino, no de pequeña huelga, gran huelga, fue enorme la huelga de Renault en Shanghái. Y las huelgas son frecuentísimas en ese sistema que la propaganda nos presenta como totalitario, que es el sistema chino. O sea que las cosas son complejas, complicadas, sobredeterminadas, y el mundo es bello y el comunismo es posible, no necesario. Y es bello porque el comunismo no es necesario, si lo fuera sería una pesadilla. Ah, está bueno eso, Juan Domingo. ¿Tenemos algún otro comentario, alguna pregunta? Yo sobre el Idiamat a Vernon, es decir, Sí, la oposición idealismo-materialismo está bien, sí, es una oposición que hay que superar, pero teniendo en cuenta que la versión habitual de esa oposición es la versión idealista, tal y como la formula Fichte en el prefacio a la segunda edición de la Wissenschaftler, si mal no recuerdo, ¿no? Es decir, la oposición entre un idealismo trascendental y un materialismo trascendental, en la cual vamos a ver, el idealismo afirma la prioridad del yo, ¿no? Y sobre el no yo, que es un resultado del yo. Inversamente, el materialismo sería lo mismo pero al revés, ¿no? Pero claro, lo mismo pero al revés no se puede plantear. Lo mismo pero al revés significaría convertir a la materia
en sujeto, porque el sujeto es lo único que puede ser agente de una síntesis, agente de síntesis. Es exactamente el reproche que hace Kant a Spinoza, ¿no? Que es incapaz de pensar una síntesis de las causas finales. A Spinoza le diría que yo soy incapaz de pensar incluso las causas finales, pero en general, ¿no? Dice que soy incapaz de pensar una síntesis de las causas finales, su sustancia, porque su sustancia no es un sujeto. Entonces, volviendo a este origen del ideamat, ¿no? Este origen idealista, yo creo que gran parte del marxismo lo que ha hecho es poner la materia en la función de sujeto, en la función de sujeto. Y lo que nos propone Althusser es algo bastante más interesante, que es deshacer esa función de sujeto. No pensar tanto en términos de sujeto de síntesis como de dispersión, de encuentro y de otros conceptos aleatorios y transindividuales. Yo creo que ahí esa oposición materialismo-idealismo se sostiene, en cierto modo, siempre y cuando se piense de manera enteramente asimétrica. Una dualidad imposible, en realidad. No sé si logro explicar. Y a Panayotis, bueno, me ha interesado muchísimo lo que ha contado. Me ha faltado quizá una palabra, una bonita palabra, que es el término transindividual, para pensar este funcionamiento de un cuerpo pensante, ¿no? El cuerpo es pensante en la medida en que sea transindividual y, como diría Simondon, ¿no? Informacional, ¿no? Su individuación sea informacional. Bueno, pero no... Bueno, gracias. Si alguien está de acuerdo, de acuerdo. Can I say something, Marcelo? Yeah. Yes. Okay. Yes, of course. Okay, so I'm totally in agreement with what Juan Domingo just suggested. I didn't go as far as going into transindividuality and also the encounter. Thinking bodies are bodies that are in constant encounters, and then we enter into the terrain of the aleatory and all this imagery that comes from later Althusser. What I wanted to do was simply, in the limits of a presentation, go back into theoretical practice and sort of defend this aspect, supposedly theoreticist, of high Althusserianism. Because I think this is a very important process, because it also points exactly as you suggested that any non-idealist thinking means, because even if we do not accept the opposition between materialism and idealism in the way it has been, it has arrived to us through the philosophical tradition, we still need to oppose idealism. We still can maintain this idea of the anti-ideological and the anti-idealist in a certain sense. And what is the crucial point? To undermine and decenter this idea of the subject, the centrality of the subject. And the transindividual is, of course, a non-subjectivist way of thinking the interaction between human thinking bodies, human beings in general, and in their very social and material relations. I'm fully in agreement with this. I just try to see how in the original conceptualization of Althusser's thinking of theoretical practice, if we combine it with Michel Pesset's reading of ideology and going back into theory, let's say questions of epistemological break in La Vérité de la Malice, along in a certain way with how Althusser maintained a notion of theoretical practice in the 1970s, especially in La Initiation, the initiation to philosophy. That was of course, the terms of my presentations. Of course, if we were to expand it,
then we would have ended up, on the one hand, as you suggested, to a theorization of the encounter, the aleatory, and of course, individuality, but also another aspect equally important, which Vernon also suggested and referred to, which if we go into the new practice of philosophy and we end up with the Granada lecture of what is exactly the kind of theoretical practice that can liberate these social practices and enable good encounters. So this would have been the full version, let's say, of an argument that would start with theoretical practice and end up with the question of a potential individual practice towards emancipation. Le contesto en castellano. Vernon. Bueno, o Vernon. No, Juan, sí, cualquiera. No, sí. Mira, lo que pasa es que lo del teoricismo es una falsa autocrítica. Yo creo que ahí, desde los años 60, desde la segunda edición de Diálogo Capital, se puede ver, a través, por ejemplo, de la correspondencia con Mafuret, que Althusser era claramente un espinosista y que el propio esquema de las generalidades, y eso lo reconoce Althusser, es algo tomado de Spinoza por sugerencia de Mafuret, ¿no? Por sugerencia de Mafuret. Y claro, él lo reinterpreta de manera muy interesante incluso para el estudio del espinosismo como en términos de un proceso de producción, con materia prima, medios de producción y producto final, ¿no? Lo cual es bastante coherente, además, con el planteamiento de Spinoza, que Spinoza nunca lo plantea directamente así, abiertamente así. Bueno, pues sí, yo creo que el espinosismo establece una línea de continuidad entre los años 60 y los años 80 en Althusser, pero es una línea a veces un poco subterránea, enmascarada por urgencias del momento, que, vamos, yo creo que hay una especie de pensamiento de marranismo filosófico, ¿no? De pensamiento marrano en Althusser, que lo aproxima, por cierto, a Spinoza, ¿no? Bueno, pues eso. Perdón, que... No, perfecto, Juan. Vernon, ¿quieres agregar algo? No, I agree with both observations, at least regarding the first question of Juan, what I could follow in Spanish, no? About the opposition being given to us always already from an idealist position, no? But a certain transformation that happens in the dispositive of the opposition between theoreticism and its aftermath and aleatory materialism is that before aleatory materialism, the difference is still thought in terms of denegation or not. No, idealism denegates its partisanship, whereas materialism openly admits it. There are two tendencies here because effectively there is a lot of aleatory materialism which is operative already in the theoreticist Althusser. I do not see a contradiction between the two. But nonetheless, this is radicalized the closer we get to what has been called the crisis of Marxism, which, as I try to show, is also the crisis of the Kampfplatz. This is radicalized so that it tries to produce political effects through that change in the form of antagonism, the change in the form of the symmetrical antagonism. I wanted to ask a question to Panayotis about about Pécheux's interpretation of the little displacement that happens between the political animal and the ideological animal, no? The structure of the ideological animal that holds the structure of ideology in general.
because I could see there a certain reintroduction of anthropologism. No, you could see it coming from people like Deleuze, Foucault, all of them who resisted to the question of ideology. You could see the smuggling of question what is man, no? So that little displacement, which as I pointed out in Machiavelli and us, there is this moment where Althusser comes very close to opposing in general every anthropological ontology of society and politics. Perhaps the little displacement from political animal to ideological animal still conserves a certain humanistic, metaphysical, anthropological decision, no? You're absolutely right, especially the way Althusser presented the 1969 manuscript as the well-known 1971 article on ideology and ideological apparatus of the state, because it has this kind of abrupt appearance of a theory of ideology in general, and anything that includes the phrase in general is very close to arriving at either to an ontology or an anthropology or both. And there is this danger that Althusser writes about a kind of a transhistorical structure of the ideological per se, etc., etc. Whereas if you look at the very structure of the manuscript, Sur la reproduction, it's obvious that it's a book that starts with the primacy of relations of production over forces of production. It has all these very specific analysis of particular ideological apparatus. It's very conjectural in its analysis. So it's obvious that it is a very something different from a grand theory of ideology, even if it includes this kind of abstract conceptual. So on this, I fully agree. And I think this is the important attempt that Michel Pesset tried to do, because although Pesset has a linguistic background, and linguists by definition tend to think in language in general, and there's also another danger there of anthropology, especially because Pesset started off as a very highly original discourse theorist. It's obvious that he has a very social, and I think at that stage. And if we leave aside a little bit what in French we would call langue de bois, this kind of very classical Marxist-Leninist terminology he uses, which is part of the language of that period, it's a very original theory of ideology. It's also a very social, very political, and it's highly fascinating that how he tries to think the very process of research as a process with other subject. And also I think that the way he makes this move from, let's say, counter-identification to disidentification, I think it's a very, very important point on what it means to push, I might say, the tension inside the ideology, what it means to have a transformed ideology. All this question that also Althusser refers to in the 1976 note on the ideological apparatus of the state, what it means to think non-ideologically in a certain way, while at the same moment always being inside ideology. I think there are points in Pesset that are really interesting, fascinating, and they add up to what Althusser tried to think in his term. And I think also to make a comment to the comment that made previously about the centrality of Spinozism. Yes, one can read the tensions in Althusser or the tensions in Marxism as tensions in Spinozism, because in a certain way the crucial question is what's the passage from the second to the third type of knowledge. And I think it's obvious that this can be either a very, let's say, very socially oriented, a kind of a very social conception of the formation of common notions, and then a certain contingency, let's say, between second and third type of knowledge, okay, which is also, it's very, in my reading, very close to a thinking of the very, openness
indeterminacy and contingency of any struggle towards communism. And of course, there's a possibility of a very idealist conception where between second and third type of knowledge, you need to have some very strong, solid epistemology, kind of a theory of theoretical practice. So I think that it's obvious that Althusser moves from the idea that from second to third, from the need of some kind of mediating moment of giving guarantees, the theory of the theoretical practice, this is his theoreticism, one might say. He moved towards accepting the kind of openness and contingency that exists without at the same time abandoning the idea of the epistemological break, abandoning the idea of knowledge as transformation, abandoning the idea of knowledge as a social process, in my reading. And I think you're right that it is this theoreticism, this Spinozism, that kind of, and you're absolutely right, since you have done all this research, and your book is excellent on that, is that it's exactly the role of Masseret in this process should not be underestimated, because I think that if you look at Althusser in the 1950s, okay, he is a very materialist in the traditional sense, scientific, non-Hegelian. He has done that part of the self-criticism in a silent way in the early 1950s after writing. So he's in favor of thinking, you know, like Lenin in the 1890s. Lenin of the What Are the Friends of the People, or Lenin of the book on capitalism in Russia. No Hegelian traits, no idealism. What we want is hard science, and hard science can help us transform reality, etc., etc. This is Althusser, 1950s, early 1960s. And if you see the more original moments, there are two encounters that are important. One is Machiavelli. Okay, obviously, Machiavelli gives the conjunction and sort of revolutionizes the entire Althusserian project. It blows it up and creates. And the other moment, as you're right, is Spinoza. And Spinoza comes through the people that are reading Spinoza in this sense. And Masseret, in this sense, is really important as part of the Althusserian group. I think you're right, because these two elements, Machiavelli and Spinoza, help Althusser not become just another scientistic, one might say, anti-Hegelian Marxist. And that's my reading in a certain way. Gracias, Panagiotis. Bueno, podemos ir cerrando esta mesa. Les agradecemos a todos, Vernon, Panagiotis, Juan Domingo, su participación, aquellos que siguieron presencial y desde YouTube. Y bueno, esperamos que la próxima nos encontremos presencialmente en algún lugar del mundo. Bueno, muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Chao. Grazie, muchas Chao, gracias. chao. Chao.